5 postanowień, które realnie wpłyną na Twój stan zdrowia i samopoczucie. Sen to priorytet. Postanów spać regularnie i odpowiednią liczbę godzin, czyli od 7 do 8 godzin. Sen to regeneracja mózgu, hormonów i odporności. Suplementacja dopasowana do Twoich potrzeb. Nie wszystkie witaminy są dla każdego. Razem z lekarzem znajdź to, co naprawdę wspiera Twój organizm. Regularne badania. Nie czekaj na symptomy. Profilaktyka ratuje zdrowie i życie. Zrób listę i odhaczaj to, co już zbadałeś. A pomoże Ci w tym platforma Medistore, w której masz wszystkie badania na wyciągnięcie ręki. Ruch z głową. Nie tylko siłownia. Ruch, który sprawia Ci przyjemność, działa na ciało i psychikę. Rusz się na 10 minut z domu. Redukcja stresu. Odpoczynek, spacery czy hobby. Małe, codzienne nawyki robią wielką różnicę. Te postanowienia naprawdę działają. Dzięki nim zadbasz nie tylko o swój wygląd, ale także o zdrowie całego ciała. Daj znać, jakie jest Twoje noworoczne postanowienie.